Амма улууһугар бырабыыталыстыба ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуота түмүктэннэ. Үс күн устата улуус 14 нэһилиэгэр икки бөлөҕүнэн сылдьан билиһиннэрдилэр. Бастакы бөлөҕү экономика министрэ Майя Данилова, иккис бөлөҕү дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министрэ Вячеслав Емельянов салайан илдьэ сырыттылар. Аммалар бырабыыталыстыбаҕа сыллата туруорсар боппуруостарынан үрдүк күүрүүлээх уот кэлиитэ буолар. Итиэннэ социальнай объектар тутуулара, тыа хаһаайыстыбата, киин ититиигэ холбонуу, суол-иис боппуруостара инники күҥҥэ тураллар. Соморсун нэһилиэгэр буолбут көрсүһүүгэ олохтоохтор саҥа хочуолунай, оскуола, бойня тутууларын туруорустулар. Ордук элбэх ыйытыы тыа хаһаайыстыбатыгар сылгы сүөһү иитиитигэр, айылҕа харыстабылыгар суол-иис өрөмүөнүн тула киирдэ. Бырабыыталыстыба былырыыҥҥы үлэтин соморсуннар үчүгэйинэн сыаналаатылар. Убойнай сыах тутуллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Онно биһиэхэ барыта усулуобуйа баар. Соморсун хаһаайыстыбата 2-3 төбөнү көрөн турар. Ол ону буоллаҕына барытын тиэйэн, массыынанан тиэйэн, илдьэн биирдиилэрин аайы хаччы төлөөн, абаҕа диэн туттарбыттара быйыл үрдээх ороскуоттаах холобура. Правительство мунньаҕар наһаа икки биригээдэнэн кэлбиттэрин бу хаһан да хайыр илэтигибит инньэ астынным биир бэйэм астынным үлэни ыытар үлэлэрин биһириибин.